Hono golot solot ói zagói de óile, e surotor mazé nomaz sóhi ói zaibo. Kiyólla? Keraat domme sura ziba asé, ar uggwá keraat Kuran Corifottú ziba forór, iba óilde ki sunnot. Aksariyat ahle elmor nazdik. Lekin baáz kiyar nazdik wajib. Baáz kiyar nazdik Suratul Fatiha ók, oinno keraat ók, wajib. Edde manúc yián ekkán alok ebadot. Ei manúc goijjé de cis ibár mazé sóol zoraibo hoiyé de, ede akikar niyot goron jaiz no óibo coran. Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de, baáz imam ókkole Allahu Akbar lafzul jalala hoibar somot de Allahu zagar mazé Allahu hó fele, ha zagar mazé fa fore. Endilla gorí zodi íbaye lafzul jalalar zodi ada goré de óile, ha zagat fa, e surotor mazé íbar nomazor mazé hono hólol óibo né? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juwab, e masala yiánor mazé óit fare baáz kiyar nutkor mazé, zubanor mazé toklif foitte, ek horof zagat arek horof ada ói zagói. Endilla tendilla zodi ódde óile, yiánor mazé hono haraj nai. Íballa zodi usor ódde óile, taazzur ódde óile, hono haraj nai. Buijjó né ze? Kiyólla buli hoile, bekkúne, yáni, íba ódde ada goitte ada gore, kintu fúnte arek dhikka fúna zar, en óit fare, ehtemal. Íba Allahu en hoó de, Allahu hoó fán endilla ói zagói. Báiya, tui íba inore ehtiyat no gorer. Ú daha mazé tomiz no gorer, forok no gorer. E somosto cis in tokbirator mazé lafzul jalala hoónor mazé hono kisime haraj nai nomazot, illa Suratul Fatihar mazé zodi lahni joli gorer de óile nomaz sóhi no óibo. Íbattú wajib tasih, Suratul Fatiha goron. Suratul Fatihare tasih goron, yián wajib. Ere Suratul Fatihar mazé alhamdu hoón, alhamdu zagar mazé alhamdu hoiyóre dalor baade asé, uggwá bara di felo. Endilla, endilla lahni joli zodi Suratul Fatihar mazé ódde óile nomaz sóhi no óibo. No, kiyá? Suratul Fatiha nomazor mazé nomazor rukun ókkolor bútore etolla. Wade mashayikh. Suratul Fatiha nomazor mazé, nomazor rukun ókkolor bútore. Íba zodi honokiya issa gorí torok goijjé de óile, rukunor hono ekkán rukun nomazor, nomaz batil ói zaibo goi. Zodi búle goijjé de óile, ze rukun torok goijjé, íba abar kiyá gora, iada gora foribo. Etolla aksariyot fukahaye keram ókkole hoó de ki Suratul Fatihar mazé lahni joli óile nomaz sóhi no óibo. Kiyólla íba rukun min arkanis salah. Toi, wa amma hatta ke oinno keraat uggwá mila fore de, ede uddá zaiyóre zodi hono golot solot ói zagói de óile, e surotor mazé nomaz sóhi ói zaibo. Kiyólla? Keraat domme sura ziba asé, ar uggwá keraat Kuran Corifottú ziba forór, íba óilde ki sunnot. Aksariyat ahle elmor nazdik. Lekin baáz kiyar nazdik wajib. Baáz kiyar nazdik Suratul Fatiha ók, oinno keraat ók, wajib. Eddoilla. Forok no gore. Aksariyat ahle elm, muhakkik ulama ókkole hoó de ki, Suratul Fatiha foron rukun nomazot, wa amma dusra ar uggwá sura duzi milor, íba sunnot. Kéyal goijjó né hotá? Tóile yián muftabi koul. Kiyólla? Íbar mazé afradul ulama beci asé etolla. Ar ayate nomazor dase hadisor siyas sabakiyo hotá yián buza. Umuman, ala kulli hal, masala yiánor mazé ze báiye to lafzul jalalar zade Allahu zagar mazé Allahu hoó feler, fa hoó feler, óit fare, íba ódde hoité hoó, kintu fúnte ekkena bec kom ór. Kintu íbare torbiya diya zaibo, endilla zodi hás gorí imam óiye de óile, Honó muktodittún honó cizor mazé cók no de en ówa foribó, nomazoré bakaida adai goré de, endilla onnán yián afzol. Onora zodi íbaye endilla golot solot sodor bodor tokrar goré de óile, muktodi ókkolottu cúba goré de óile, bála uggwá imam rakónnan nehayot zoruri. Bekkúne ze etemad goré, biccác goré, cók no goré. Zendilla niki imamotir layekor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam esposto gorí hoiyé de ki, "أقرأهم لكتاب الله، ثم أعلمهم بالسنة." Kéyal goijjó né hotá? Tóile córa córiyot buzé de endilla, yián óilde ki doroja saniyar mazé. Ek nombor doroja óilde ki cúndor gorí kerat foron. أقرأهم لكتاب الله. Toi íba lofzul jalala uddá zate Allahu zagar mazé Allahu fori fele de óile, íba أقرأهم لكتاب الله óile. Etolla buli ere imam rakónor mazé marateb ókkol asé, dorojat asé, manazil asé. Etolla insani ere arottún daguri imam rakónnan nehayot zoruri, ze muktodi ókkolottu cók no goré. Wa amma bái bái zodi lofzul jalala adai goríbar somot Allahu zagar mazé Allahu foijjé de óile, yiánor duara nomazor mazé hosne zimma hólal no óibo, kintu imam íbare tumbi gora zaibo, endilla no goré fán. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gomai bái, tui uggwá zamai nai, tui uggwá fua asé, fua hañzi gil gese. Gura 2-3 bosór fua re. Manúic gorib manúic. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de. Uggwá maincé, uggwá maiyafua dóro, zamai mori giyé, uggwá gura mikká fua asé, fua íba hañzi giyé goi. Maiyafua óiye manác goijjé de, mainné de, fua íba zodi faidde óile uggwá sóol zorai, miskin ókkol, fukara ókkolore hábaiyum. Fua íba faiyé. Te motta sóol íba zette zorar, fua íbattú akika í táki giyé goi. Honó sóol íba zoraibar somot de akikaró honó niyot gora zaibo né? Añí onorar muúntu nar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé akika hoó de yián ekkán ebadot, nozor fura goron yián ekkán ebadot. Bála zagar mazé nozor goron, yiánor mazé beci ajor asé, sowab asé. Sóhi hádis córif, hádise kudusi. Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ttu rewayat. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، رجل أعطى به ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. رواه البخاري. متفق على الحديث. E hádis córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, hádise kudusi, Allaye kiyamotor din tin kisimor maincór loiyóre mudda'i bonibo, hósom bonibo. Ek kisim óilde ki, Allar loi wada goijjé, tar baade asé wada hélafi goijjé. Yáni honikka manúc goijjé, nozor goijjé, Allar rastar mazé kissú dibo de yián, feile khairor mazé, Allar taat, yáni taar mazé, kintu manúc íba fura no goré, nozor fura no goré. Íballa Allaye hoibo de ki, tui añár loi de ki goijjós? Wada goijjós, abar añár loi wada hélafi goijjós. Ar ek kisim óilde ki, maincór loi besa kina goron, dalal ókkole manúc besa kina goredde, ítarallá yó. Ar ek kisim óilde ki, uggwá manúc ham goríballa buli ainné, íte ham goijjé, gorí baade asé tar ujorot zin asé, kimot zin asé, no de. Tin kisim maincólla buli ore Allaye kiyamotor din hósom bonibo. Hótornak masala yar. Aró hádis córifor mazé asé de ki, من نذر في طاعة الله فليطع. Honikka zodi Allar etaator mazé zodi manúc goijjé de óile, nozor goijjé de óile, yián fura goríballa hoór. Zodi maasiyatolla óile, fura no goríbo. Toi Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taala formar, الذين يوفون، عفوا، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Suratul Insanor ayat, "يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا." Tóile ayat wadeh. Bála maincór ausaf boyan gorédde, nekkar maincór akhlak boyan gorédde Allah taala hoóde bála manúic íba zibá nozor gorí baade, manúc gorí baade fura goré. Te étolla bóliyore manúc hoóde zin bála zagar mazé zodi manúc goijjé dé óile yián fura gorón nan zoruri, wajib. Ónike no, manúc yián zodi fura no goré dé óile manúc gorí baade wajib tork goijjé dé óibo, gunágar óibo córiyotor mazé. Étolla bóliyore ze maiyafua fua azi giyé goi, faile sóol zoraibo hoiyé dé, yián bála zaga, yián feelul khéir. Maiyafua íbattún wajib, ende sóol zorai, goru fukra masakin ókkolore di felon, íba ettú nize hái no faribó. Manúc hoóde íba loiyore, akika loiyore bec kom. Kintu diniyan ebadot, akika hoóde íba sóol zobe goríyore, zibálla akika goijjé íba hái faribó, zibá goijjé íba hái faribó, góror dadar guccí, nanar guccí, bekkúne hái faribó. Kintu kissú gusto sodka gora foribó, iín zorai baade goille goró, zoraibar age goille goró. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Zoraibar age goille goró, zoraibar baade goille goró. Hono haraj nai. Étolla bóliyore kintu sodka wajib hísabe gora foribó. Akika goille kissú gorí bekkín no. Ar bad baki gusto zin asé, tui rañdíyore egana guccí hábo, nize hó. Bái, eto yani ar ende ta sodka gorí felo. Hono osubida nai. Akikar masala yián endilla. Yián ebadot. Wa amma nozor ziyán asé, manúc ziyán asé, yián tui hái no fariba. Fukra masakin ókkolore bák gorí diba lage. Nozor zibá nazer zibá, zibá hái no fare. Góror mazé oinno kiyé zibá nozor no goré, manúc no goré, endilla ítara hái faribó. Boine, báiye, góror fuainde, suainde, bekkúne hái fare. Lekin zibá manúc goijjé, íba hái no faribó. Nozoror gusto yián endilla. Tóile akika loi nozor loi bec kom ói giyé goi. Etolla fukaha keram ókkole hoódde ki, honikiyá zodi hono manúc goijjé dé óile akika niyot gorá no zaibo. Akika yián ekkán alok ebadot, manúc yián ekkán alok ebadot. Ei manúc goijjé dé cis íbar mazé sóol zoraibo hoiyé dé ére akika niyot gorón jaiz no óibo coran. Íba uggúa sóol zobe goríyore fukara masakin ókkolore hána hábaibo, íbattú nize no háibo. Ene oinno oinno egana guccí zetará zetará hái faribó, hono haraj nai. Kéyal goijjó né ze? Akika hoóde íba nize hái fare, zibá akika der íba hái fare, ma bafe hái fare, bekkúne hái fare. Kintu sodka gorón wajib. Etolla akika íba hámaha ehón gorá no fore. Zeéñtte íbattú sombol ó, zeéñtte toufik ó, éñtte goríbo deri, hono osubida nai. Akika íba sunnot, kintu nozor íba wajib. Ahkamor mazé bec kom. Acá gorí eddúr foijjonto hono sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.